Ndasubiye kuba mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho mberereye kuri bimwe mwese amakuru ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi TV. Umusirikare akomeye cyane nga mu gihugu c'u Burundi ahejeje gukorera Prezida Evariste Ndayishimiye ibara. Bibaye mu nyuma z'uko Denise bucumi nkuru nziza yiyamirije kure ibijanye n'ingendo ya Prezida Evariste Ndayishimiye n'abandi bategetsi bafata ingingo ikomeye cyane yo kugara imbibe ahubwo bakabandanya ibikorwa vyabo muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ivyo Denise bucumi nkuru nziza abibona nko gushira urwango mu banyagihugu mu gihugu c'u Burundi no mu gihugu c'u Rwanda. Ivyo vyose bikaba vyoba bigiye gukwega umubano mubi hagati y'ivyo bihugu vyombi. Abategetsi ba CNDD-FDD bariko barafatira kuvyo umuhisi Prezida Petero Nkurunziza yashikiriza mu minsi yaheze ubwo yavugaga yuko igihugu c'u Rwanda atakeza kacu. Denise bucumi nkuru nziza ivyo vyose iyo ngendo ariyamiriza ivyo bikorwa bitandukanye vigaragaramwo umwansi na cane ariko yiyorobeka. Amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira Evariste Ndayishimiye yoba agiye kwagirizwa ibikorwa bitandukanye vyo gufashanya n'imigwi nyeshamba nka FDLR ugwanye igihugu c'u Rwanda. Evariste Ndayishimiye yoba agiye guhura n'ivyago bikomeye cyane mu nyuma z'uko Denise bucumi nkuru nziza yoba yejeje kumusaba yuko yokivuguruza ku majambo akomeye cyane. Mbibutse yuko mama buntu ari umutegetsi akomeye cyane nga mu gihugu c'u Burundi. Mbahaye kazi muri CNDD-FDD injyane zirabandanije nayo mugambwe rutari ku butegetsi. Umugambwe wa mbere utavuga rumwe n'uri ku butegetsi wa CNL nawe nyene wejeje gufata ingingo ikomeye cyane. Ese ibi vyose biraza guherera mugabo ndakubwire eka nsubire ndagwaye kaze nshuti munywanyi wacu kuri yumviriza amakuru yacu herereye irya nino ku migane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Eka ndagwaye kaze nshuti munywanyi wacu kuri yumviriza amakuru yacu uherereye nga mu gihugu cacu c'u Burundi makomine ajya atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu. Mwese muhaye kaze muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye abari nga ku mugwa mukuru wa politiki Gitega abaherereye irya nino mu gisagara c'ubudandaji Bujumbura. Tubahaye kaze muri aya makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nawe mwese mwerereye mu ntara zitandukanye z'igihugu abari mu Kirundo abari muravya abari cibitoke muhaye kaze muri aya makuru akomeye cyane twabateguriye. Eka rero nsubire ndagukengurukije cyane nshuti munywanyi kuri waje gupyonda ijambo sabone ko batarabikora akaniko karyoda gusobanuka musi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracabona rakazogeraho nyene pyonde ko hamba tuje turabana mu makuru y'ibigano dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndababwira ukuri aka kanya makuru akomeye cyane yeje kudushikira turaza kuyabashitsa ko mu buryo bw'idonido. Eka nsubire mbibutse yuko ayari amakuru avugwa mu bisata bitandukanye igisata ca politiki umutekano n'agateka kazina muntu mukatorezwa n'umugwa amenyesha amakuru umuhinga akorera nga mu gihugu c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Mugabo ibiriko biraba nga mu gihugu cacu Burundi nakamaramaza aho Prezida Evariste Ndayishimiye amaramariye imbere y'abategetsi batari bake mu nyuma z'uko Denise bucumi nkuru nziza ahejeje gushikiriza amajambo akomeye cyane biboneka yuko ayo majambo araca akwegera abatari bake nga mu gihugu cacu c'u Burundi. Ingingo nkuru turazifatira kuri aya makuru akomeye cyane aho umujenerali akomeye cyane atashimye kwivuga amazina yiwe ajeje kwandikira Prezida nanone amusaba ikintu gikomeye cyane ari navyo nyene Denise bucumi nkuru nziza yama avuga ko na cyane nkuko ariko arasabwa kwivavanwa n'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD yobejeje gusambuka nyuma y'ibintu bikomeye cyane bejeje kwibonekezamwo nyuma y'umugwi nyeshamba Tabara n'ibindi bikorwa bitandukanye n'umugwi mushashe wa Larube biboneka yuko woba ugiye guhindurwa. Abiboneka yuko rero abategetsi bo muri Larube boba bagiye kwibonekeza mu bikorwa bitandukanye aho barahiriye gutembagaza ubutegetsi. Bibutse yuko rero iyo mugwi mushasha wa Larube watanguye mu mwaka w'ibihumbi 2023 na cane ku igenekerezo ry'umunani myandagaro mwaka w'ibihumbi 2023 niko nanone amasoko yacu yemeza ubwo nyene twagirana ibiganiro kandi twabashikiriza kuri imbonesha kuri yacu aho nanone vyavugaga yuko rero muri myandagaro iyo mugwi mushasha wa Larube wiherereye mwishamba cimeza ry'ikibira warahiriye gukura ko ubutegetsi bwa Prezida Evariste Ndayishimiye aho waruhejeje imisi itari mikeye utumvikana nga mu gihugu cacu Burundi ariko rero ukabuhejeje kurahirira gutembagaza ubutegetsi. Ese hoba harimwo rero abajenerali bakomakomeye nkuko amasoko yacu avyemeza aho generale yahora nanone agendanira generale Prime Niyongabo gushikungu rero ajeje gufata ingingo ikomeye cyane ku munsi w'ejo niho nyene yabuzwe irengero isaha 2 z'ijoro aho nyene
hatangajwe yuko rero sinyari zajeje kubura mu gisirikare. Ivyo vyose rero bamwe bakibaza niba yoba yaraciye afata ingingo ikomeye cyane yerekeza muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, abandi bakavuga yuko rero yoba ari mu karuhuko. General Prime Niyongabo akavuga yuko rero afise ubwoba n'igishika kuri uyu musoda yahora amugendanira, abona yuko rero amabanga y'igihugu yose yoba agiye guca ameneka. Denise Bucumi Nkuru Nziza mama buntu ahejeje gufata ingingo ikomeye cyane, mugabo ibi vyose bigiye guca vyonona igihugu cacu c'u Burundi. Amakuru dufise yo kwizegwa arateye ubwoba, turibuze kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane twabateguriye. Prezida Evariste Ndayishimiye yashize inguvu zikomeye cyane muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho kubandanya agenza neza ibijanye n'ibitariko biragenda nga mu gihugu c'u Burundi. Evariste Ndayishimiye yoba yaragiranye amasezerano akomeye cyane na Prezida Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo, amasezerano yo gutabarana. Niko Evariste Ndayishimiye misi yaheze yishikirije, ariko mugabo amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira aratombora neza ingene ibi vyose vyateguwe. Amakuru akomeye cyane nk'uko Prezida Evariste Ndayishimiye yagirije igihugu c'u Rwanda kuba coba giha indaro umugwi w'inyeshamba Red Tabara. Ibi vyose akabivuga nyuma y'igitero cagabwe mu Gatumba, mbibutse yuko vyari bihejeje gututumba. Ubwo nanone hari amakuru avuga yuko Prezida Evariste Ndayishimiye yabandanije ibiganiro n'igihugu c'u Rwanda, ariko bigaca vyanga. Evariste Ndayishimiye niwe nyene yishikirije ayo majambo, nubwo biruko yavugurujwe n'abatari bake mu mugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD, aho bamenyesha yuko FPR CNDD-FDD bikwiye kwicara ku intebe y'ibiganiro hama bagaca barashira ihagaragara ibijanye n'ibibazo biriko biratuma ibihugu vyompi biboneka mu matati. Amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira mu nyuma z'uko abanyarwanda bariko barahigwa nga mu gihugu cacu Burundi, aho biboneka yuko umwanya ku mwanya ubwoba n'igishika bafise ibintu bikomeye cyane. Imbonera kure niko karyo ziboronse zo kurya igiturire. Ako karyo ko kurya igiturire ku mbonera kure biravugwa yuko rero mu Cibitoke abatari bake mu banyarwanda bariko barateshwa izabo. Amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira, amatungo yabo yatanguye gusahugwa, niko amasoko yacu avyemeza. Zimwe mu mbonera kure twagiranye ikiyago zimenyesha yuko nubwo ziriko zirahabwa itegeko n'abategetsi bakuru harimo Colonel Senateri Reverien Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD, zikavuga yuko hari n'irindi tegeko rikomeye cyane riri kuva kuri General Kizigenza w'imbonera kure Prezida Evariste Ndayishimiye. Amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira mu nyuma z'uko imbonera kure ziriko zirarusha ijambo abasirikare n'abapolisi nga mu gihugu c'u Burundi, aho biboneka yuko ibi vyose biriko birategwa n'ubutegetsi bw'agahotoro. Niko umwe mu basirikari yashikirije ukumaramaza Prezida Evariste Ndayishimiye imbere y'abategetsi batandukanye ku bingagurukana bumenyi, ashikiriza amabanga akomeye cyane y'igihugu. Prezida Evariste Ndayishimiye kuri ubu ngubu yoba agira afate ingingo ikomeye cyane, ubwo nyene atamusirikari n'umwe w'umwizigirwa yoba asigaranye. General Prime Niyongabo misi yaheze niwe nyene yari yibonekeje mu mugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi, ubihejeje guhindura ingendo, aho vyamenyekanye yuko nanone ibiriko birakorerwa nga mu gihugu cacu Burundi ari akamaramaza. Mbere yuko tubashitsa ko ayo makuru twabategurire, reka amakuru yacu tuyatangurire kuri ibi vyose vyavuzwe rwose. Ubu ho CNL Agathon Rwasa yagerezwa gukorana n'imihari y'iterabwoba. Agathon Rwasa yoba agiye kwagerezwa gukorana n'igihugu c'u Rwanda. Agathon Rwasa yoba agiye kwagerezwa gukorana n'umuhari wa Red Tabara. Agathon Rwasa yoba agiye kugandagurwa. Agathon Rwasa arashobora guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Rwasa mu majambo yiwe yama yagereza na cane ubutegetsi bwa CNDD-FDD kuba budashira mu ngiro amasezerano akomeye cyane agenewe kandi ajejwe imigambwe. Agathon Rwasa ariko aragerezwa gukorana n'imihari y'iterabwoba. Vyavuzwe rwose. Colonel Senateri Reverien Ndikuriyo arashobora kugandagura mu nyuma z'uko ashobora gutuma ko ikiziga ca Agathon Rwasa vyihuse biyejeje kumenyekana amabanga aramenetse. Ikete ry'umushikiranganje Martin Niteretse ryo kuwa 17 Nzeri umwaka wa 2024 kuri Agathon Rwasa umukuru wa CNL rigira riti: mukuru w'umugambwe CNL ukuntu waserukira uwa mbere n'amategeko. Kwigerekerezo rya 2 Nzeri umwaka wa 2024 Honorable Leolance Ngendakumana yarandikiye abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko, ibindi nanone ibihugu be n'abatwara amashiramwe mpuzamakungu abikora yita intumva y'ishiramwe ritazwi yita cadre
ni mu nyuma z'uko amakuru akomeye cyane iryo kete ryerekezwa n'urutonde rw'imigambwe n'amashirahamwe ya politiki igize iryo shiramwe riharanira gusubiza iteka na cyane amasezerano ya Arusha. Muri urwo rutonde twasanzemwo umugambwe CNL. Kubw'ivyo umugambwe wa CNL n'uwabaserukira imbere y'amategeko bategerezwa kwemera inkuru na cyane kandi inkurikizi zo kwifatanya n'imigwi y'iterabwoba igize iryo shiramwe ritazwi n'amategeko. Iryo kete rya Martin Niteretse ryahawe ikopi umushikiranganje w'ubutungane, umushikirizamanza mukuru wa Repubulika, umuyobozi mukuru w'igipolisi n'abandi bategetsi bakomba kumenga mu gihugu c'u Burundi. Ibibazo bitangaje cyane. Iri kete umuntu arisomye aribaza ibibazo vyinshi cyane. Ikibazo ca mbere, ikete ryanditswe na Leonce Ngendakumana, ariko buno butumwa bwarugikiwe agatorwaso kubera iki? Ica kabiri nuko iryo kete riravuga CNL mu rutonde rw'abagize iryo shiramwe riharanira gusubiza iteka amasezerano ya Arusha, ariko nta na hamwe hari umukono wa agatorwaso. Kubera iki umushikiranganje atatumye ko agatorwaso ngo abanze amubaze vy'ukuri CNL arongoye irimwe muri iryo shiramwe? Kubera iki Martin Niteretse yihutiye kumenyesha ko himirije ibihano bikomeye atanumvirije umugambwe wa mbere utavuga rumwe n'uri ku butegetsi wa CNL? Birateye ubwoba. CNL iriko yagerezwa kuba iriko irakorana n'igihugu c'u Rwanda. Agatorwaso arashobora gutabwa mu mvuto agasanga General Arengiyo mu nyoni mwihoro rikuru rya Gitega. Ikibazo ca gatatu, leta y'u Burundi nta rutonde irigera ishirako rwerekana amashirahamwe n'imigambwe ryitwa imirwi y'iterabwoba. Umurwi w'iterabwoba uzwi nga mu gihugu cacu Burundi ni Red Tabara. None umurundi uraheza na cyane akamenya gute abo kizira kuvugana, kuja hamwe canke kwandikira hamwe ikintu gisaba ineza y'igihugu? Ni bande mu bagize iryo shiramwe riharanira gusubiza iteka amasezerano ya Arusha leta ya Evaristo Ndayishimiye isanzwe ifata nk'imirwi y'iterabwoba? Birababaje cyane ivyo bariko baragereza agatorwaso. Umugambwe wa CNL uratanga icizere nga mu gihugu cacu Burundi, aho ushobora kubandanya urongora igihugu kandi tugashika ku iterambere. Nubwo biruko titunezerewe nuko CNDD-FDD yova ko, ahubwo tunezerewe yuko yofata ingingo ibereye igihugu cacu cikabandanya kimera neza kuneza y'abanyagihugu, aho kubiba ugwanko hagati y'abanyagihugu n'abandi. Mbega ni ryari umuntu yagirizwa kwifatanya n'imirwi y'iterabwoba mu gihe atamugambi na mutoye basangiye ujanye n'ibikorwa vy'iterabwoba? Gusa amasezerano ya Arusha asubiza iteka coba gifatwa mu Burundi nk'igikorwa c'iterabwoba. Ikibazo ca gatanu, ubwo ni nkakenewe itegeko ritomora neza mu Burundi ibikorwa vyitwa ivy'iterabwoba ku buryo umurundi wese azoheza kuvyirinda. None umushikiranganje wese azoza aravyuka yadukana ivyo we yita ibikorwa vy'iterabwoba. Ikibazo ca gatandatu, mbega abakuru b'ibihugu bandikiwe na cane iryo kete nabo nyene bafata ko ico ari igikorwa c'iterabwoba gikurikiwe no kugwanya mu karere? Ko iterabwoba rigwanywa mw'isi yose, leta y'u Burundi yoba igiye gusaba amakungu kugwanya iterabwoba rivuye muri iryo kete? Mu Kirundi bavuga ngo inyendamuvano ya Nzyogo yakiriye mu ntege ngo wicare maneke uhaguruke maneke. Ubu niki umugambwe CNL woba usigaye na cane urekuriwe mu gihugu c'u Burundi? Biraboneka yuko CNDD-FDD ari we mugambwe wowe nyene wemewe nga mu gihugu cacu Burundi. Kuva hari abanywanyi bake b'uwo mugambwe bandikiye umushikiranganje Martin Niteretse ko batemera agatorwaso, ibikorwa vyose vy'umugambwe vyarahagaritswe, ingoro z'umugambwe zirabomorwa, nta matoza akurikira, ahubwo umukuru wa CNDD-FDD aca abiha insiguro yitwengera. Umukuru w'igihugu nuko abanywanyi ba CNL hirya no hino mu gihugu babandanya bahagarikwa mu bintu bidafise ico bishingiyeko. CNL ni umugambwe ugira kabiri nga mu gihugu cacu Burundi, ni kizigenza mu migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi. Icitwa demokarasi ntikibaho mu gihugu kitagira umugambwe ukomeye utavuga rumwe n'uri ku butegetsi. Ni mu nyuma z'uko mu gihugu nta demokarasi ishobora nga mu gihugu cacu Burundi kuboneka. Nibirekuriwe kwivanga na cane na gatoyi mu bikorwa vy'umugambwe n'abatavuga rumwe. Iyo nta mpamvu na cane iboneka ko Martin Niteretse yarakwiye kandi yategerezwa guhagarika ibikorwa vy'umugambwe wa mbere wa CNL. Iyo atampande zibiri za politiki zikomeye ziboneka ziriko zirahiganwa kandi zihabwa ububasha bungana, umunyagihugu nta mahitamwo aba gifise, demokarasi ntiba ikiriho.
ikiboneka co nuko intumbero ya leta ya CNDD-FDD ari uko amatora y'ibihumbi 2025 azogera CNL itakiri umugambwe uhagaze, agatorwasa atagifise umwidegemvyo. Biraboneka yuko agatorwasa yoba agiye guca apfungwa, niko amasoko yacu avyemeza. Ubu ubwoba ni bwose bwa CNDD-FDD. Ubu bwoba rero bwoba buva kuki? Koko bano bantu bahora batsinda amatora, ni gute woba uzi ko ushigikiwe n'abanyagihugu benshi ariko ukabuzwa amahoro n'umugambwe utakirekuriwe no gukora amanama? Hagati aho umugambwe Frodeb na cane wamaze gutangaza ko ivyanditswe na Leonce Ngendakumana bitarabana n'umugambwe. Na cane ndagize nibutse ko demokarasi ari iyacu, ibigize demokarasi dutegerezwa kubigwanira twese, ntabwo ari ikibazo ciyo migambwe ibiriko irahamwa. Niyo umugambwe umwe woshobora kwiganza ugufata abo bahiganwa vy'ukuri, demokarasi izoba ifuswe mu Burundi. Niyo mpamvu bino bintu bituraba twese kandi tukabandanya tugira ico dushikirije. Imigambwe iri ngaha mu gihugu cacu Burundi, imigambwe n'imihari ya politiki twabonye ku rutonde ruherekeza ikete rya Leonce Ngendakumana. Iyi ni imigambwe itandukanye ngaha mu gihugu cacu Burundi: CNL, MAP, CFOR, Arusha, UPD, Zigamibanga n'iyindi migambwe nka Uprona itavuga rumwe n'ubutegetsi. Amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira yemeza yuko iyi migambwe yose itandukanye yose yoba ishigikiye umugambwe wa CNL bivanye nuko ibona yuko umugambwe wa CNDD-FDD atacu uriko urashikiriza ku banyagihugu. Na niyo mvo ikomeye cyane Denise Nkurunziza yoba yafashe ingingo ikomeye cyane yo kuvavanura kandi akivavanura n'ibikorwa vy'abadede. Denise Nkurunziza nakatari gakeyi yasabwe na cane nk'umuntu yahora asenga Imana kwikura kuri Prezida Evariste Ndayishimiye n'abamushigikiye bose. Evariste Ndayishimiye yoba ashitse aho umwasi ashaka mu nyuma z'uko Denise Nkurunziza yoba agira afate ingingo ikomeye cyane yo kwikura kuri Prezida Evariste Ndayishimiye. Biraboneka yuko ubutegetsi bwa Gitega bufatiye na cane kuri umutambukanyi w'umuhisi Prezida Petero Nkurunziza. Amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira Denise Nkurunziza ni we afise irya nyuma mu gihugu cacu Burundi, ubwo nyene ibintu beza bikomera cyane. Mbibutse yuko nubwo biruko Denise Nkurunziza yifatiye mu minwe ibijanye n'urubanza rwa Jenerali Alain Guillaume Bunyoni ari umushikiranganje wa mbere ngaha mu gihugu cacu Burundi. Amakuru ava mu baryango ba Bunyoni akamenyesha yuko gushika ubu ngubu Bunyoni agiye kubandanya amererwa neza. Reka twigarukire ku makuru akomeye cyane, gusa mbibutse yuko CNDD-FDD iriko iragaragaza na cane ibikorwa bitari vyiza, vyoba mu bikorwa vy'imbonerakure mugabo canke vyoba mu bikorwa vyo kubangamira iyindi migambwe itari ku butegetsi. Amakuru akomeye cyane yeje kudushikira umusirikare yandikiye Prezida Evariste Ndayishimiye amenyesha yuko nanone akwiye kuvavandura n'ibi bikorwa vyose kandi akikura kandi akabategerezwa na cane kwisigura ku bijanye n'amajambo akomeye cyane yaruka gushikiriza. Uyu musirikare w'ipeti rya General akamenyesha yuko atanezerejwe na gatoyi n'ukungene Prezida Evariste Ndayishimiye yibonekeje mu majambo y'agacamutwe yaciye atuma imipaka yugarwa hagati y'igihugu cacu Burundi n'igihugu kibanyi c'u Rwanda. Mugabo dufatiye kuri aya majambo y'uyu musirikare aremeza yuko Evariste Ndayishimiye abikiwe amabanga atari make na cane ko umwanya ku mwanya yiteguriye kuyamena. Uyu musirikare ntiyashimye yuko tuvuga amazina yiwe, gusa ndabibutse yuko afise ipeti rya General ari mu bahora bagendanira umukuru w'igihugu. Amakuru akomeye cyane dufise aremeza yuko Prezida Evariste Ndayishimiye gushika ubu ngubu umwanya ku mwanya ivyo babijeje gukomera cyane. Ni nyuma y'amakuru akomeye cyane duhejeje kuronka ava mu gisirikare yemeza yuko Prezida Evariste Ndayishimiye ivyiwe biyangaye mu nyuma yo kumaramaza na cane abatari bakeyi mu barwizatunga n'abategetsi bakomakomeye n'inama itegekanijwe kubera ngaha mu gihugu cacu Burundi. Evariste Ndayishimiye amaramarijwe imbere y'abategetsi. Ninde avuze amajambo akomeye cyane ku mukuru w'igihugu? General Prime Niyongabo, umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika, afashe ingingo ikomeye cyane